Tutam! Tu Simba tu Simba tu Simba Simba nomosacha netaya. Simba bweka etaya yoka. Egasi yaye akorire arosire nonya ne chinyagitari. Twamaete ase obosafi mboche. Obosafi bore obotuko na omogaso. Airane naende eria kabere. Etaya amesaidia osi sote na sasa sisi sote tuko sawa, tumulike na tuko na afya na dawa zote analeta Kisii tunakunywa, ametupea mpaka unga. Simba, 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 ai, wapi? Josephine Kwamboka. Simba noyo oito twamwakire ng'a mbuya mono ase eng'encho otoreteire obosie, naende agenderere bo botambe, ekura anyore, tairana magega naende. Mbuya mono omwana oito nkaa. Twakire ng'a. Ase erieta nkorokwa Mariamu Manyi, korwa ekerubo Bonchari. Etwasabire mbuya mono Simba agenderere. Intwe ntomomaete korwa ritang'ani nonya tware koragera mwabo nyomba, omong'ina oye gakonywa omogocha bagoaka esegi barie chindani roche, ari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 , simba agenderere, nao are, noa are, noa are. Amarieta nkorokwa Josephine Kerubo igo, simba netaya, agenderere naende airane. Korwa mwancha. Simba naye bweka. Aye!